Three, two, one. Jesus, ma! Natala nakakita ti Jesus. Nga? Nga damulmulloona. Naina. Jesus, mano tawenmo? Dalawa. Dalawa. Ay, na ti talingna, ay. Na ti talingna. Adiay ni chinsona. Chinsona. Datrabaho. Ay, na, Apo, dudua pay met la tawenna. Ay, na, nasapa pannakalungtotmo, ah. Dika pay nagmarmarasaba, kalangakankan. Diay trabaho, Jesus. Pinagtirit. Ha? Pinagtirit. Kuna no ripis. Inya datoy, inya datoy, inya data. Baston. Baston. Inya aramidem dita? Agsensoka? Ulitem man, ulit inaramidmo. Ulitem man, ulit. Agsensoka. Ay, sir. Ay, na! Hey! One, two, three, go! Bagong Pilipinas! Bagong mukha! May prinsipyo, may isang salita! Hindi ka down! Hindi ko siya si Jesus! Jesus! Ammom la ngaruden, adiakon awayan, ngem riribukon pay lang ti riknak, nak, nak, lakay nga bungal. Eh! Lubat? Lubat! Nalubat. Maminsan man pay kas pangarigan, atoy ket isu datoy diay pungdol. Datoy diay pungdol. Oh, Sinsum, ah. Sinsum, ragadyem, ragadyem. Nagulay ka, natirat sa amot sulay. Maduro. Ay, na, Apo, kay ko lang bayad ti magasultan. Kaysa madurudur met, kano nasalugsogan ta ubot ko. Rumor ti lugsog. Mabigta diay alunina. Ay, sige. Kas pangarigan. Agdumog ka lang tan. Ay, ditoy na, sinsum datoy, sinsum. Nasalugsogan. Sinsum, sinsum. Ulitem, ah! Ulitem, may mapaut mo. Ano, one, two, three, go. Kasla umutto nga nuango di ngiwana. Aguray ka, sabali angona. Ay, agad dingraw mo. May kanta, yes. Ania ti nagan natin talaga? Kitot. Itot. Itot. Kitot. Kitot. Itot. Itot. Kitot. Makan, itot. Makitot. Kitot. Ay, kitot. Wow. Kitot. Agsala ta. Hoy. Hoy. Sala tayo nga tala. Ay, sige, iti sunda ta bislak mo. Bakan to kay bakana mo di bukok ko. Diak ko nagina. Nasakit mo to di bulbad, mga bullawit na buko mo. Agina, tsaka ko na. Lalo no bagtit ti nagpakpak niya. Apo, may daraw. Ay, apo, awan laban dita. Ay, nagpagwapong sapay, ah. Pagwapo. Wow! Wow! Mister Pogi! Wow! May katay, may katay. Takatay, takan sulan. Uy, kata pulpak, pulpak, may katay, kito, kito. Pulban ka. Na-stroke ta ti mapian, Suleng. Madi ta pinaiguyod mo, factory defect. Oh, pagaya na. This brought to you by Jerwin Marinas Funeral Home, located at Balungao, Pangasinan. Sapay no agmulagak, kasla nalaes nga tilapia. Ay, napaw makamamleng. Ay, nasulay! Ala! Apo! Makarigrog sika! Kasta masama mo, rabi, ay nagkakwarta di ko, umaalaw. Ay na! Wow! Yeah! Guwapo! Guwapo, di ba? Ate, dali, titigay ko nga lang ang ti lalaki, ingay. Kasla kumilaw sika, di. Among ingay. Oh. Ano yan? Oh. Sikat datoy. Oh. May paspaskil atoy Magic Mall. Ay, wen, adi ko amazing kung kunana. Wanted. Ay, na, ngarud dita, nagpupungay dagiti matam, sika. Di ba, nagpudaw? Kasla kay bubuang nga piyag. Alay, sige. Ay, so. Naapo. Ay, ingat naman masalusog ko. Ay. Kas pangarigan. Ay. Magunaw ti lubongan. Ay. Agrengrengngad ti dagan. Ay. Kuna ni Apo Dios, duduakayo, ah, ti lubong. Kunana, Kitot, Ingay, duduakayo ti lubongan. ti daga. Wow. Ket maregregkami idiay. Wow. Agpilikami, maregregkami idiay, wenno agpaadokami. Wow. Ay na, pilitek nga agrinnat ti daga, ta ipisokko ti bagbagi. Datoy ko nga kastoy ti mangdakba kaniak. Pakawan. Sika ngay ti amaw. Kalkulata? Ay, Apo! Ay, datoy siguro idi kua, nabiag nga alis datoy. Kinuray lang ti aso, Kinuray lang ti aso, so nga nagungar. Uy, napanglo. Napanglo isuna. Oh, agad sumungsungad nga kararua. Ditoy mo kay, ay, sus, kasla pugot. Ay, agkanta tayo, tatta. Atoy nga kansion para ti guapo nga lalaki. Guapo aya ni Kittaw? Parehas ta? Parehas ta nga guapo ba? Guapo aya ni Kittaw? Guapo ako. Guapo ako, oy! Lakasan mo, pigsam! Guapo ako. Pigsam pa! Guapo ako! Oh, video na pigsam, ta pakinakam ka. Ah, tatta, siya pay ti salam. Apay dida ka naalay di panagtutukhang? Adda pay. Mangi-share ka, mamma. Ah, tampo atoy nga ikot talaga na ipumpon atoy. Oh, nakurang lang ti lualo isu nagungar. Amma, ti panagkunak datoy ket kua naipumpunan nga talaga. Ah, bay. Ngem datoy nagsasaruno nga nagtudo, nagpipigsa nga kimat. Nakimat di sanga ti akasia ta balunggaw di kamposanto, naitupa di pantionna, nagringat, nagungar. Nagrarbiro ako. Alay, sige, isalanak, iggamam ti sikan isu. Ay na! Ay, ang kagsususo, ah. Ang ano? Ang agdegdegges na to. Ano? Bambantay, turturod. Tuturog. Tuturog. Alay, gamam di imak. Basta. Ammom ti agbalsig. Agbalsig. Agbalsig met ammona. Ah, sige. Ah, sige, maestro, agsala ta, ah. Kawiwi mo. Palakpakan tayo man, Apo, ni Kitto. Kitto. Pumalo dita man utto. Kitto. Ay, pumalo, pumalo. Taraisem a mata. Parangem man kallinumen. Are, tayag ka, tayag. Makaamo tay rinna. Abalasa. Dito ka, bangay. Ay, sus. Kasla sika pay lugi, ah. Ikaw man mag-iisip ka tingin. Kasta. Ah, kasta. Wa. Madi, kani, dadi maysa dita. Wa. Di maysa ditoy. Ah. Dayta takdermo. Ay, nataer kan TikTok, mga papamarbarong. Ay, di ba nga pasa? Sino man a sabong, may kapot panungadi, naguapo kan uttot. Pasa! Naguapo kan TikTok. Ito, ima, ito, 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 ipasa. Pumalo dip ka man. Umisen ka man. Pasa! Inukad ipaida. Pasa! Naguapo kan TikTok. Pasa! Wala man. Umisen. Pasa! Dito! Namo arupa. Pasa! Kadi. Pasa! No di ka makita. Pasa! Ay, init na. Pasa! Tirod ko kay Pasa! No adda innas nga ikkat nga sarsarita. Pasa! Ta agpapada, naduyduyaw nga ngipenmo. Pasa! Pangat. Ay na! Abay mo kamo mapakulan! Ang bata nga dayaw! Artista ako! Ay, sa ako sa... Ala ka! Ala, sa pag kumita ka, kasla kumuskusilap nga aso! Ala! Sorry. Ay, ala, naman ito! Ay, kantaan ito! Namamot in sadya! Agasan ni Suleng, aray, kahit ko pa mo. Utog mo, takal ka man. Ay, Ay, katakdermo. Ay, katakder. Kataan ka dito. Tama-tama nga baruko. Arapa Makati, sa sino ba nasabo? May kapot na lubadi. Nakuha ko man TikTok. Ala, ito pulmaw. Ay! Naglaingan. Ay, dumat naman. Tama. Ikaputko ata baka may padaramudo madi ta siminto, magakdas ta siminto. Apay nga itatawubaw? Alangan nga di sango, di espada kami. Oh, na, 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 idot ko na. Ay, kung ano, no. Na! Apay? Nag-iman. Apay, naglawas sa. Apay, ania size ta sika mo? Ania size na? Adadtoy mo di punsa na. Ako rin ka, ania size ta sika mo? 9. 9. Ako rin 6, ah. Ako rin ka, ikandakanto ti kua, ah. Nag-ano daytoy? Taga-toy met laeng, ante. Maapan ka di kua, apan mo to, alaan di short mo di kinipong, iyalaan ka kanto. Diay ni kagawad, kagawad ti poblasyon, kanto laeng ni birukem to, diay tabagpagti na nga kagawad ti poblasyon ko na. Wenno ipatulod minto latta toy, mangala kami pay sementeryo dagitoy kua, kami pay agtubtob. Ana, di brand new met iti tan ice slacks, kay agpampantalon ka ti slacks. O, sige, kanto diay ni Jerwin Marinas, ah, agpili ka di pisto. Kaya mo ti polo? Wen. Oh, di, adda wakwak na di likaw? Iya. Alanya. Ah, di katangan da kanto, ah. Kano kasta ni inapo? Di pala mo dinai mo, bes. May sadangan ti lawas na. Bagim datoy, wenno tinakaw mo. May datoy ti five packet. Maysa, dua, tallo, uppat, lima. Ah, pagpasintan. Oo. Tatta TikTok, adda aramiden tayo. Well. Oh. No, tumaliaw ka pay, tumaliaw ka pay. Ay, di ka, tataka, tataka, ah. No. Kasta sumango ka, kasla Mister Pogi, ah. No, inkansion ko di italiaw mo man, kunak taliaw ni ingin, ah. Dapat Mister Pogi, ah, di kasdiay, ah. Kasdiay, slow motion, kasi, ah, inayado ako na, eh. Kasdiay. Yay, Mister Pogi. Di kasta ka, kasta taliaw ni Inchong. Wen, Inchong. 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 Inchong go. Kung ano Inchong. Inchong de. Awan pay. Awan pay, kasta. Pinagsakit ti kita na. Ah, kumita ka kanya. Na, no kastoy, ti masabat ko ti rabii, eh. Taray-taray. Palpallato ti agsapa, awatem ti kararua ti kabsatmi nga nagawan. Kasiam, daytoy kabsatmi nga ni Kittut. Sapay koma. Dumanon iti kararua, awaten ni Apo. Dios ti Anak, Dios ti Ama, ken Dios. Datoy kabsatmi. Makaan Kittut. Managkigkigtot ka met, aguray ka, talawet na ka. Alay, datoy yan. Uy, ini. Adda nariknak ditoy. Jay? Adda nariknak. Na! Nariknak. Nariknak mo. Wow. Ay, kasi mo man ti dua nga kikit mo, Kittut. Aan ti kikit? Di tammudo na mo. Ni, nagimar ta kikit mo, ani? Na! Na! Hanga pantay datay, ma'am. Adda gamut mo. Nagamudan ka, Kittut. Kaya mo agasan ta ka. Uwing kano, desidido, ah. Oh, sige. Agpikit ka, agkidem ka, Kittut. Agkidem ka, aguray ka, ta mangala ta ti bulong ko, ma. Oy, aguray ka. Nakakidem. Oy, ingin, aguray ka. Oh. Aguray ka, agkidem ka. Agkidem. Oh, agkidem pa yan. Ang masapul datoy yan, ingin nga, pa. Nga? Nga agasan. Nya. Agkidem ka. Agkidem. Kidem. Kidem. Agkidem. Oh, ipa-pick up mo datoy, oh. Aw! Agasan da ka. Bulong, ay, bulong. Napo, kasla datay tilapia nga kua, nagmalem nga di nga naibabad yelo. Nag-red mo di matana. Isa natin nalahas. Agasan da ka. Pigit ka. Kita, ay, katumaan, madidiag dasiit na. Dasiit na, mga agpayso, may tukkel niya, di, tuktok na. Mali, papamon, papamon. Oh, sige. Kapakadamdama ko. Ikidem mo, tot, agasan ta ka. Niya ka, unay tumtumog. Ang kagmulmulaga. Inya tinagan mo. Jesus. Jesus! Ammoyo no sino manggagamod ditoy ayanyo, Jesus. Inya ti inkargam? Sinso. Sinso! Ay na, nauyog datoy manggagamod, ah. Aggamod met. Alay, no talaga nga sinso ti inkabilmo, denggek ti inkabilmo nga sinso. Aeroplano. Aeroplano, ay na. Alay, denggek ti sinso nga inkabilmo. Bumbong. Ah! Ikkatem wenno saan? Hampay. Na! Naturayka nga manggagamod, agurayka ta tengngelem nga nalaeng, agurayka ta tiliwek. Ikkatem wenno saan? Hampay. Ne! Kayatmo ta bekkelenka? Madi, ikkatem garud. Ikkat, hampay, alay, agurayka ta bekkelenka. Naturayka nga manggagamod, agurayka. Oh. Ikkatem wenno saan? Buto. Ay, buto. Buto. Buto, ano yun? Nabuyog mo, tata. Isu nga no masabsabayo ni Jesus, Apo, lisianyo ta manggagamod. Ammoyo no sino manggagamod ti ayanyo. Ita, nga itulodtakan. Oh, itulodtakan. Oh, tang, talikod na to. Jay, kuma, jay, tangay tulod, tay, jay, ti pagpittakan ti init. Ne, Apo. Aglisikayo, annakko. Ta dakes nga maisagid. Alisi, alisi. Ikkatem data tugawmo, anak. Alay, itulodta ta, itulodta. Dapat ti mangtalapos datoy ket five star, ta no da bayadna. Ay, naiso. Naisalat ti bangkay. Ay na. Ito, tagbayag mo ti bus. Oh, pineapple. Ditakan inton, ah. Tala ta kararuamo. Alright, ayan. Data met, Apo, ti last set mi ni Ingero. Sige, maraming, maraming salamat po sa inyo lahat. Dakami ulit, Apo, ti Daos Band from Urdaneta City. Ayan, ayanyo latta koma, Apo, liplipatan nga ag-subscribe, i-like, i-share, i-follow, Apo, ti YouTube channel mi. Ayan, Suleng Daos Band Official. Ta adda, Apo, ti 50,000 subscribers tayon. Ayan, sapay koma, Apo, ta manaynayunan, ag-subscribe kayo, Apo. Ta diay nabuyayo tatta, Apo, mabuyayonto, Apo, diay YouTube channel mi. Ayan. No nabitin kayo, Apo, ti pabuyami ken ni Auntie nga Suleng, wag nang mag-alinlangan, mag-subscribe na. Idiay Suleng Daos Band, ta no ti kasta ket mabuyayo pay idiay ti adu nga papakatawami ni Auntie nga Suleng. Ayan. Ket garud, gagayyem ken kakabsat, salamat met, Apo, iti pamilia nga Nasitngan, iti nagpintas nga panagtaripatoyo iti Suleng Daos Band. Kasta met kadakayo, Apo, nga ummay nakipagladingit iti pamilia nga Nasitngan, iti Lilagan family. Agyamyaman kami, Apo, paspasalamat kami. Ta dagita napipigsa nga palakpakyo, katawayo, ken nasasam-it nga isemyo, isu, Apo, ti inspirasionmi iti rabaw ti entablado. Isu met ti agas ti bambanogmi, Apo. Once again, palakpakan tayo man, Apo, ni Ingel. Kasta met ti Suleng, salamat. Naimbag nga rabii.